Nore ju ju ar patturu turu. Ecche 17 August. Ami Kanchanpuror Dibuchora Sakko Sodok English Medium School-ot tubo oyei. Mui Aniruddha Chakma, Vice President, Chakma National Council of India. Iyot somare tubo age Chakma National Council of India-r Working President Sobaranjan Chakma. Iyot tubo age Tripura Chakma Student Association-or General Secretary Subol Chakma. Iyot amar tubo age Tripura Chakma Student Association-or Ejal Organizing Secretary Prashanto Chakma ba Panto Chakma. Ecche amar press meet-or songmumi onar ajol karon olode ecche dinno Changmagunor Black Day ba pora hoballe din. Hitte ecche Changmagunor pora hoballe din olo? Actually, bekkune hobor pei, 1947 sonor 14 August ar 1947 sonor 15 August Bharottanore di hotta oinei oi diyen dej, nuo dej jonom loye. Ekkan olode Pakistan, ekkan olode India ba Bharot. Ikkunu India ar Pakistan bag onar jiyen olode formula, jiyen rules, Hindu dominated area, siyen obode olode India ba Hindustan, Muslim dominated area gan obode Pakistan. Te se bomujim Hindustan ba India obode bana Hindu noi, jigun nahi Muslim bad dinei je jattun Buddhist, Christian, ja kisu odok, Sikh odok, bekkun tara India moddhe somibar hoda, jen nahi Bharottan di hotta obar rules mujim. Ar dega gelode amar jiyen CHT, Chittagong Hill Tract ba Bangladesh Occupied Kingdom, jiyen Changma rajar rejjo elo, siyen ami judi sei di oi, amar 98.5% sekkene non-Muslim ba Buddhist elak. Te se jiyen Bharot Pakistan bag onar je rules mujim, bo mujim, ama CHT gan, Chittagangan, Chittagong Hill Tract-an Bharodo loge somibar elo, jehetu 98.5% non Muslim. Te ami bekkune hobor pei, Dangu Sneha Kumar Chakma dagi, tara je 15 August 1947-ot tara Indian flag porjonto tara hoisting gocchon. Tara tullon, bekkune ami Changmagune mone gocchi de Chittagong Hill Tract-an Bharodo loge somibo. Hintu Cyril Radcliffe, ami hobor pei, bekkune tara Cyril Radcliffe Boundary Commission, jen nahi tara Punjab ar Bengal-anore bhag guribatte je ekkan commission oye, siyot tara amare hi gollak, tara gocchone ekkan sei Cyril Radcliffe Boundary Commission-e jen nahi holo amare illegally, oboidho bhabe senore amare East Pakistan sekkene irugor Bangladesh-o loge tara ama Chittagong Hill Tract-an merge guri di. Hintu ami seno ami hobor no pei, ami jiyen pei, 14 August Pakistan olo, 15 August India jonom lolo, 16 August belle 5ta lokke ekkan Delhi idu sorkari Bas Bhavanot ekkan tara press conference gollak, ar Bharodor Pradhan Montri Pondit Jawaharlal Nehru ar amar Sardar Vallabhbhai Patel, Home Minister, Pakistanor Pradhan Montri Liaquat Ali Khan, ar tarar Pakistanor Interior Minister Fazlur Rahman, siyot tara ajil elak, tara se Boundary Commission loinei tara argument gollak. Jenot olode CHT gan sekkene Bharodor pottom Pradhan Montri Pondit Jawaharlal Nehru hoyede, CHT gan je munissorun agon, sigun ar non-Muslim, ar Culturally tara pro India. Senotte CHT gan Bharodor loge somana usit guri hoye dabi gocche pottom Bharodor pottom Prodhan Montri. Senotte mui, ami Chakma National Council of India, Tripura Chakma Student Association ecche demand goratte ecche Black Day-ot ei je CHT ba Bangladesh Occupied Kingdom, siyen Indiar integral part of India, Bharodor obisoddo ongo. Siyen senotte ami International Court of Justice idu ami abedon gurir, CHT gan Bharodor loge merge gora ok. Jen olode, jen amare illegally Cyril Radcliffe jen nahi amare siyente award di di East Pakistan-ore, irugor Bangladeshore. Te ecche pora hoballe din hitte, pora hoballe din. Ecche judi sei amar CHT gan judi sekkene Purbo Pakistano loge, ikkunu Bangladejo loge judi merge no odogoi, tahole Changmagunor ecche ekkan rajyo ekkan olun, Bharotborshor ekkan ongo rajyo olun. Changmagunor obostagan ikkine je amar oba hoba, hoba hoba, jen oi agi, jidui agi, ami judi sedi oi, Bharodor je jekkene songbidhan salu oye, sekkene yo amar paccen state-ot, Mizoram, Tripura, Assam, West Bengal, Meghalayot ami ST ijebe recognize agi. Hintu amare sinit amar Bharotborshot amare question goronne ami naki foreigner ba refugee, iyan olode impact of the partition. Ami olonge partition-or victim, ami homeless, landless ami oyi. Ecche sei partition-or victim ini sei CHT jidu agon, se Muslim fundamentalism-o mane effect-o mane dara icche hi or sidu land grabbing or sidu na sidu moulik odhikar tara padon, deprive odon, senotte ami ikkunu identity crisis-ot Changma jatto hocche amar hoba hoba, hoba hoba rajyo ara, dej ara oye, senotte Changmagunor te olode Black Day. Te 16 tarik tara argument gollak, 17 tarik te ami Changmagune hobor peyedi amar CHT gan Purbo Pakistano loge merge gora oye belle 5ta lokke. Senotte Changmagunor je 17 tarik dinno 1947 sonot pottom ami amar je jador je ekkan ostitto elo, jador je amar je majra elo, ei amar je ekkan dej elo, sen bek partition-or victim oye. Senotte ami olode 17 Agosto Changmagunotte hala din ba Black Day. Bekkunore juju.